Rimchaksotaia sakantikon ia gital video-na, nikemna da·alni video-de nike ong·gen. Maikai gualgimin Gmail password-ko ma·kilgenmo. Uni gimin na·songna da·o skiatgen, nikemna iko skiaton ma·sigipa uigipa smart ong·gipa manderangnade ong·ja, indiba ma·sijakba uijakbarangba dongamo. Uni gimin skiatna am·enga, hai an·ching niangskanamo. Nikemna na·song skanggipa, na·song phone-o gimikon dongaigen ide, gimik phone-o, nikemna ia Gmail-ko na·song open ka·bo. Open ka·ani ja·mano na·song ia account-ko open ka·bo, open ka·ani ja·mano na·song ia Google-ko stepbo. Google-ko stepani ja·mano on·titi sengbo. Loading ong·enga. Sengbo on·titi, network namjaenga, slow ong·enga. Hai, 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 hai. Oh, network namjaengade. Sengaibo na·song. Ango network namjasin dakenga. Nikemna nike open ong·gen. Nike open ong·ani ja·manora email or phone mo. Nikemna na·song password-ko gualangkoba na·song email-ko gisik ra·genba na·song email address meke na·song dona. Ukon na·song gisik ra·gen. Nikemna na·songni email-ko ino gapatbomo. Password-ko gualoba email-ko ino gisik ra·genba. Nikemna aikode mesokatna man·jaone anga an·tangni email-ko gapatenga. Aiko mesokatjaenga, na·song ukode man·aigen, na·song gapatbo, na·songni email-ko. Email-ko nikemna gapatani ja·mano na·song next gataibo. Next gatani ja·mano na·song nike mesoken na·songna enter your password. Nikemna na·song password-ko gualjokmo, meke na·song on·na man·gen. Uni gimin na·song try another-ko step ataibo. Try another-ko step atani ja·mano next ka·bo na·song. Nikemna nike open ong·genmo. Ia next-ko step atbo. Next-ko step atani ja·mano nike open ong·gen. Nikemna na·song call ka·na man·a. Nikemna text ka·na man·a, an·ching text-ko step atana. Ia text-ko stepbo. Text-ko stepani ja·manode confirmation code sokanggene, na·songni phone number-ona, na·song badia phone number-chi Gmail account kulia unona confirmation code sokanggen. Nikemna na·song uko gapatbo, nikemna aro automatic gapatak dakaijok. Nikemna na·song ia create password. Na·songni gital password-ko na·song ino dokbo. Nikemna ka·maoba confirm password dongamo, unoba na·songba kosako maiko stepa, na·song password maiko dona uko na·song donbo. Nikemna password-ko mesokatna man·jawa, kema ka·bo. Anga password gapatenga. Nikemna ia ka·mao confirm-oba na·song apsanko gapatbo, nikemna mingchet ong·na nangane, at least. Mingchete ong·telanga password. Nikemna mesokatna man·jawa, uni ja·manode na·song next-ko step aibojokmo. Sengbo, anga password maibak man·a. Ong·gija gapat man·a confirm-o. Gapataenga. Nikemna na·song next-ko step ataibojok. Ong·aha. Nikemna ia I agree-ko na·song step ataibo. Ino on·titi loading ong·gen. Nikemna ong·aijok. Ia, ong·aiha, nikemna iasan mo da·alni video-de, nikemna na·song video-ko namnika ong·ode like ka·bo, share ka·bo aro subscribe ka·bo mo. Nikemna pilakkon mitela, nikemna pilakkon mitela mo. Bye bye.